rellenos de dulce de leche bañados en chocolate. Van a llevar 4 por 5. No sé si tanto el entorno en el que uno se va criando es difícil. Relleno, 20 pesos es lo que vale. Lo que usted quiera. Los sonidos de la calle, un programa de música y palabras. Buenas noches, estamos en Radio Carpincho Comunitaria, mi nombre es Fernando Gargano y esto es Los Sonidos de la Calle. Un nuevo encuentro y diferente porque ya hay un ida y vuelta, ya hubo comunicación, hubo diálogo, el correo trajo nuevas, el teléfono acercó palabras, recibimos críticas y consejos, sugerencias y pedidos. Entre las sugerencias y los pedidos, el blanco fue el momento que le dedicamos a las palabras, al pensamiento. Hubo quien nos pidió un poco más, hubo quien nos pidió un poco menos, hubo quien señaló que no estaba bueno eso de dejar los cabos tan sueltos. Y con razón, nosotros pensamos que la verdad es un proceso en construcción, siempre provisoria, pero que no vale lo mismo decir cualquier cosa. No nos gusta subirnos a ese carro tan de moda donde toda opinión vale y debe ser respetada por igual. No, hay ideas que tienen que ser combatidas. Por ejemplo, las ideas de que el suelo es una mercancía o el suelo es una posible mercancía. Las ideas que llevan a pensar que toda la naturaleza es comercializable y deben ser combatidas. Y si no, miremos lo que pasa en Uruguay, que se abre la canilla y no sale agua, como pasa en algunos pueblos de acá de la Argentina. No estamos exentos de todo eso. Entonces queremos dedicar este programa a quienes se comunican, a quienes se animan a decir, a quienes son fieles a una idea y alertan de situaciones cuando sus razones o sus sentimientos así lo indican. Sobre todo en tiempos en los que en lugar de haber proyectos y discusiones colectivas sobre lo que se podría hacer de un país, de una nación, de un pueblo, lo que hay es especulación, cálculos, matemáticas, conveniencias, pragmatismos. Problema que tiene su contrapartida en cierta sumisión y cierto acatamiento, en virtud de un orden que no entusiasma a nadie. Y vamos a comenzar con un poco de música. Agua marfil salió volando a todos lados, estalló en un mar sin fin, sirenas cantaban al costado. Oh, oh, oh. Circulares agua marfil saltaban van para todos lados. Me perdí volándote y encantado del lugar callado. Tu cuerpo bailaba, tu risa lo acompañaba.
más así. Nubes, agua, marfil, atormentaron lo inatormentado. Tan grande tu lago que mis gritos no llegaron. Tu cuerpo bailaba, mi cabeza se enroscaba y el agua marfil confundiendo más aquí. Corramos juntos, no mires atrás. Corramos juntos, no mires atrás. Hay humedad. Tu vestido agua marfil salió volando a todos lados. Estalló en un mar sin fin, sirenas cantaban al costado. Tu cuerpo bailaba, mi cabeza se enroscaba y el agua marfil confundiendo todo aquí. Tu cuerpo bailaba, mi cabeza se enroscaba y el agua marfil uniéndonos más aquí. Acabamos de escuchar Agua Marfil, por usted señálemelo, de Luca Begueri Petrich, Gabriel Orozco y Juan Sayeg. De usted señálemelo pasamos unos temas en el primer programa. Ya habíamos dicho que ellos son una banda mendocina, de la que cada tanto vamos a pasar un tema. Ahora voy a leer uno de los comentarios que hace alguien, Salito Salo, de hace 2 años en YouTube. Lo voy a leer porque me gustó. Es un comentario que hacen donde está posteada la canción en YouTube. Dice: la primera vez que la escuché fue por mi novio. Entre paréntesis dice: tiene muy buenos gustos musicales. Estábamos en el parque fuera de mi casa y faltaban pocos minutos para que se tenga que ir. Me dijo: me quedaré 4 minutos con 11 segundos. Inmediatamente puso la canción y nos quedamos en silencio total. Mientras corría la canción puso su mentón en mi cabeza y me abrazó muy fuerte y tomó mis manos. En ese momento solo disfruté de la canción y de la presencia de la persona que amo. Fueron los mejores 4 minutos 11 de mi vida junto a él. Ahora amo esta canción, tiene un gran valor sentimental. Me gustó leerla porque está bueno mirar los comentarios que hay por ahí. A veces hay cosas así dulces y mensajes de amor como este. También hay una contrapartida. Si uno se pone a mirar los mensajes, los comentarios en los periódicos, en las noticias, dan ganas de desear el diluvio universal nuevamente. Pero este tipo de cosas me parece que vale la pena leerlas. Casi anónimas, casi perdidas entre la tumultuosidad de Internet. Los sonidos de la calle, música y palabras. Estamos en Radio Carpincho, esto es Los Sonidos de la Calle. Vamos a pasar las vías de comunicación que esta semana han funcionado.
Nuestra página web es losonidosdelacalle.escribentes.com.ar. Allí van a estar los programas y denle una mirada. Hay textos, poesía, algunas publicaciones, hay opiniones y van a estar paulatinamente los programas y derivas de lo que vayamos diciendo acá en este espacio. Después el correo es sonidos@escribentes.com.ar. También queremos invitar a que se visite el espacio en YouTube de la radio. Buscan Radio Carpincho. Allí están todos los programas, toda la programación de la radio, que es más que recomendable. Y agradecemos, por supuesto, a la radio que nos da el espacio. Entre los mensajes que hemos recibido, nos escribió Gabriel de Villa del Parque. Él preguntaba si en esto de darle tanta importancia al arte o a la difusión cultural no había una falencia porque se dejaba de lado lo político. Me hablaba, en realidad, lo que hablaba era de las utopías, si yo ya había dejado de creer en las utopías. Las utopías son caminos, son horizontes allá a lo lejos. No deja de ser un texto una utopía, no deja de ser un relato propio. No hay que confundir lo simbólico con lo real. No porque lo simbólico no sea real, pero el cambio meramente discursivo no es un cambio, es un deseo, es un relato, pero si hay una, y esto es lo importante me parece, si hay una separación muy grande entre el discurso y lo que aparece en el real, bueno, ahí estamos en problemas. Si hay una separación muy fuerte entre el discurso y la propia acción, también hay problemas. Nosotros confiamos en el cambio social, creemos en el cambio social. No pensamos que la revolución está a la vuelta de la esquina, y ni siquiera pensamos si se puede o no hacer una revolución. No lo sé, es imposible. Desde este programa es un programa, no es un partido político. Pero sí sabemos algo, que el cambio cultural, el cambio en las mentes, en los cuerpos, viene si hay un cambio en las conductas, en los deseos, en los placeres. Más de una vez, y sobre todo a partir de 2001, se hablaba del éxodo. Había que abandonar este mundo de porquería e ir hacia otro lado. No un éxodo territorial, como el que hizo Belgrano en el norte, cuando dejó el campo salado a los españoles. Un éxodo mental, y eso sí es posible, y no hay ningún cambio político fuerte si no hay un cambio pequeño en las mentes, en las prácticas cotidianas. De eso estamos absolutamente seguros. Voy a leer algo que tengo ahí, no como respuesta, sino como un ida y vuelta con Gabriel que nos escribe. Esto está ahí en mi página. Las distopías se han puesto de moda. En contrapartida, las utopías deambulan devaluadas en el olvido. Ya casi no hay grupos con ese nombre ni revistas. No aparecen discusiones de esquina o café. Nadie habla de futuros superadores en un presente que agobia y parece impune. No parece haber proyectos colectivos que entusiasmen e ilusionen, ni en corto ni en mediano plazo. Si las utopías ayudaban a diseñar camino, hoy las distopías parecen invitar a la comodidad de un stream desde el sillón, a la confrontación expectante entre el mensaje paralizante y sus correspondientes retazos de presente. Y nada más. No hay distopía que no se apoye en el presente. Hoy, las posibilidades tecnológicas de los dispositivos de control social, de extracción de valores, de sometimiento y de ensueño, hacen que la crítica se aplaque en la resignación. Pareciera que el poder de dominio todo lo consigue. Solo la sombra de lo inesperado alienta a resistir. En ese hilo de luz, los pueblos latentes, el trabajo vivo, la sed de memoria, queda iluminado algún posible éxodo. Temprano
Acabamos de escuchar de Luis Alberto Spinetta, Durazno Sangrando, por el ensamble musical de percusión En Parche. Después vamos a escuchar otro tema. Pueden encontrar música de ellos, tienen un sitio en Facebook que se llama En Parche, ensamble de percusión. Tienen muchísimos seguidores, un montón de videos, también están en YouTube. Y en YouTube están bajo un sello discográfico independiente que se llama Sagrada Medra Digital. Si van a YouTube y buscan ese canal, hay demasiado y todo muy lindo, todo independiente. Los sonidos de la calle, canciones, relatos, poesías. Patos de plástico en una palangana. Darles la vida sería el milagro, pero lo único que puede darles la vida son las pilas. Así como lo único milagroso que hay para nosotros, porque depositamos nuestra fe en ella, es una cusqueña bien helada. Desafortunada comparación para los patitos importados del Paraguay, fabricados para hacer furor en la mentalidad infantil de la época. En días navideños, ningún pibito se fijaría en unos patitos chapoteando en una palangana. ¿No tendrán una correcta exhibición? Los patitos de plástico son la novedad en estas fiestas y en las baldosas de la Recoba del 11, ahí donde la avenida Purredón muere. Lo que habría que hacer es salvar a esos patitos de las manos callosas de sus vendedores, ofertantes de porcelana, palmípedos de estilo superpasado, que los llevarán irremediablemente al fracaso comercial. El fracaso comercial baja al espíritu. Les pasará lo mismo que a los cubos mágicos ofrecidos por malos vendedores de ciruelas, de cadenitas, de figuritas de fútbol viejas. Un vendedor de figuritas no puede nunca largarse a vender patitos de plástico. A la mierda los vendedores de figus de fútbol viejas. Esto es el 11. A cada vendedor su mercadería tendría que explicitar un cartel en algún lado de esta centenaria recoba. Nueva York no tiene una recoba con tales sensacionales ofertas, gritan Janina y Rusmania, dos turistas yanquis que gastaron hasta sus bombachas en bagatelas y chucherías del 11 y saben que a la vuelta serán pungueadas de todo. Nueva York no tiene nada que envidiarle a esta mugre, repiten a pila y en coro los patitos palanganeros tratando de salvarse de su fracaso comercial sin rubro. Los sonidos de la calle, canciones, relatos, poesías. Tomamos la comunicación en nuestras manos. Somos Radio Carpincho Comunitaria, marcando territorio. Los sonidos de la calle, música y palabras. Sensación de sueños inventados. La razón es frágil, es endeble e insegura. No hay guerra en el mundo que no encuentre una explicación, una justificación lógica. De un lado y del otro, por eso la guerra. El empeño y el abuso de lo racional propio llevan a deambular en incertidumbres y errores que desnaturalizan lo que somos, lo que podemos ser. ¿Por qué buscar una razón natural? ¿Por qué buscar en lo natural un hilo hacia la razón? Y si le damos el lugar en el que podría encontrar comodidad y fluidez, en convivencia con sus contradicciones, es aquí donde juega el cuerpo, donde las sensaciones se entrelazan con lo pensado, donde pensar y sentir pueden llevar a un devenir armónico. Hablamos de guerra, y así hablamos de paz. La paz no puede comenzar sin el verdadero destierro de los sinsentidos, ni tampoco sin sentires.
Mi sacerdotisa no habla, ella señala. Solo estoy aquí para que con sus manos de arena señale mis vulnerabilidades. Por eso la espera, por eso el detenimiento temporal. Mi sacerdotisa no me enseña, solo muestra en mi ceguera los nudos de contacto entre quien creo ser y quien creo sentir, pues soy el mismo en ambos. Mi sacerdotisa detiene cada vez ese torbellino racional para desatar las energías de mis músculos acobardados, y en ella me entrego, como la piedra al arroyo, para redondear mis bordes afilados, para lustrar de brillo el dolor del trabajo en la piel. Anoche he soñado con ella, con su distancia, con sus límites que sabiamente he delineado. Me abría un nuevo juego de horadar viejos anclajes, me animaba a nuevos movimientos en mi cansado cuerpo en una costumbre que tomaba al anochecer. Ella no me hablaba, solo me recordaba con su fuerza, en mi savia, que un cuerpo requiere movimiento, nunca atracción. Yo soy mi cuerpo, que no es instrumento del yugo ni cobijo del sentir. Yo a la vez soy muchos, porque soy dolor y placer. Anoche he soñado con ella, y con sus manos humedecidas de aceite exaltando mi fragilidad y mi vigor. Así he dejado de pensar y he comenzado a sentir. Mi cuerpo lo supo aniquilar la escisión al devenir calma y gozo. En la mañana, en la calma de mi despertar, aquella vorágine se acomodó en las palabras de un escrito circular, que quizás sea este. Escuchamos Preguntas, una obra para piano solo, compuesta por Alejandro Netri. Antes, un texto propio, Sensación de sueños inventados, que está en la página web. Y con anterioridad, de Washington Cucurto, Patos de plástico en una palangana, leído por nuestra colaboradora Isabel Garín. Los sonidos de la calle, canciones, relatos, poesías. Lo que sigue va a ser el tema Los Pochos por el ensamble de percusión En Parche. Antes habíamos pasado un tema de ellos. Ya dijimos que En Parche era un ensamble donde hay más de 10 percusionistas, dirigidos por Jorge Moquert, y destacamos la producción audiovisual que tienen. Nos gustaría que se den una vuelta por su página, por YouTube que están, por la página web
en Facebook, que también tienen subidos. Tienen muy buenas producciones musicales con un acompañamiento visual también muy recomendable. En Parche, ensamble de percusión. Y después vamos a tener en la voz de Cecilia Pozo un hermoso texto compuesto y leído por ella misma. Su manto, toda la ronda se mece con su canto. El ensueño saca su manto, toda la ronda se mece con su canto. El ensueño saca su manto.
toca entender de desamores. Yo le pregunto del pasado, yo le pregunto del futuro, pero él no se corresponde con todas mis preocupaciones. Pero él no se corresponde con todas mis preocupaciones. Los sonidos de la calle, música y palabras. Le dio la larga vuelta a la mesa con una posición encorvada del cuerpo, mirando de perfil y a filo la hilera de papeles plegados entre sí como una víbora reposada y prolija. La mesa preparada para la exposición tenía alrededor de 8 metros de longitud por unos 2 metros de ancho, es decir que el libro daba la vuelta y alcanzaba los 16 metros sin contar las tapas, cuya belleza la mujer descubrió cuando más tarde el calígrafo levantó una de ellas para mostrársela. Había estado corriendo toda la mañana. Acababa de visitar una dependencia pública para hacer unas averiguaciones. Había detectado la rigidez de su cuerpo cuando en la ventanilla del ministerio hacía las preguntas necesarias para evitar un problema más grande que el que ya tenía. Al final salió medianamente conforme, pero con otro fracaso mundano, a caminar unas cuadras antes de bajar al subte y rumbear para su casa. Y entonces ocurrió. No bajó al subte, sino por una escalera de metal hasta el subsuelo, donde se encontraba expuesta la solitaria obra. Primero vio el cartel, una especie de banner en la vereda de letra muy pequeñita y demasiada para cumplir con su función de atraer al público. O sea, había que detenerse a leer, e incluso la mujer no solo tuvo que detenerse, sino que tuvo que ponerse sus anteojos para saber de qué se trataba. Nunca interpretó que quizá esa fuera la función del error, tener que parar, enfocar bien, y solo entonces decidir si bajaba a ver qué había en el sótano o eludir la prueba. El nombre de la muestra era Tinta, y no leyó mucho más. Tenía algunos minutos y le preguntó a la mujer de seguridad que había en la puerta si la exposición estaba abierta, ya que eran las 10 de la mañana, un horario poco común para un evento que parecía de tipografías o de algo relacionado con la escritura. Entró. Puertas de bronce, molinetes. Un empleado le indicó que pasara al patio interno y que desde allí tomara la escalera que salía por la derecha. Todo escurridizo, todo muy secreto. Bajó. No sin antes darse cuenta de que se encontraba en el edificio histórico que había pertenecido al diario La Prensa, que actualmente es propiedad de la ciudad de Buenos Aires. Tuvo una sensación oscura. Una vez más, se preguntó si bajar o irse, porque el lugar era muy grande, muy desvestido de indicaciones y estaba vacío de gente. Pensó si la escalera no sería una escalera accesoria, quizá de emergencia, pero venció esas sensaciones de escape, amparada en sus movimientos lentos, un tanto distorsionados, y avanzó. Al descender vio de qué se trataba. Enormes lienzos manchados pendulaban en un espacio muy amplio, y grandes paneles blancos albergaban telas escritas, todo un mundo de ideogramas atrapado en un subsuelo porteño. Un joven y una muchacha miraban uno de los lienzos y con ellos había otro joven occidental que parecía hablarles, pero que pronto se encontraba al pie de la escalera, acompañando a otro hombre de mayor edad que estaba sentado a una mesa con papeles
y que la mujer apenas había entrevisto en el primer fogonazo del descenso y la llegada. Tenía una percepción un poco ajada del lugar, de quienes estaban, de lo que allí había, de qué estaba haciendo ella misma, debajo de la ciudad, más allá de haberse tentado con bajar debido a la promesa de ciertas impermanencias de las tintas dibujadas y por el tiempo gratuito del que disponía a voluntad. Caminó por el vacío del lugar mientras su cabeza giraba arriba, abajo por los grandes lienzos que le parecían banderas de ingreso a un soñado palacio oriental. Sin embargo, en ese deambular de cuerpo entero nunca perdió el punto de atracción principal. Antes, miró las paredes, donde unas pequeñas obras del tamaño de hojas de libros mostraban dibujos y caligrafías breves. Al lado de cada hoja, un recuadro con una pequeña referencia siempre repetía, a pesar de las diferentes descripciones, la frase: los sutras son poemas de amor. Terminada la longitud de exhibición de la pared, llegó hasta un lienzo colmado de escritura vertical, líneas al lado de líneas. De arriba hacia abajo traducían un fragmento de Platero y yo. Se preguntó a sí misma si sería el tramo en que caen pétalos del cielo o el mediodía del Ángelus, pero ¿a qué suponer si a lo mejor se trataba de las dos granas sus ojos? Prefirió no saber, o se distrajo, porque en ese instante se le presentó la larga y radiante mesa. Así que encorvó el cuerpo y con su mirada a la altura del acordeón de hojas fue disfrutando la belleza del trazo negro de la pluma. Escudriñó el grosor del papel, su naturaleza, los puntos de unión que asemejaban a fuelles, y fue entonces, cuando estaba más empequeñecida y más perdida en la definición del papel, cuando el muchacho occidental se acercó a ella en silencio. Se miraron, se midieron. Estaba uno a cada lado de la mesa con más o menos 2 metros de objeto de observación en el medio. Él estaba muy bien vestido, tenía ojos claros, un andar cuidadoso, barba medio rapada, sobre todo espigado de color bordeaux. Después de sopesar esos detalles, la mujer le preguntó, sin recuperarse aún de su posición semiplegada de observación, si el papel era de arroz. El joven pareció no saber qué decir, así que en un tono muy bajo de lenguaraz, transmitió la pregunta a su amo, el hombre que la mujer había detectado borrosamente al inicio, al pie de la escalera, en la pequeña mesa que actuaba a modo de recibidor. Inmediatamente el hombre se acercó. En verdad había estado cerca desde hacía ya mucho tiempo, rondando con la mirada el paseo de la visitante, por los lienzos que venían de lo alto, por la pared, por Platero. El hombre, maduro, vestido de negro con un atuendo fresco de 2 piezas, demasiado leve para el frío pegadizo del sótano, habló en otra lengua mirándola y levantando una de las tapas del gran libro, todo junto y a un tiempo, mientras el joven traducía sentenciando con ternura: es un libro tradicional japonés. La mujer asintió a los 2 hombres, mientras estos seguían cuchicheando, pero insistió en preguntar: ¿pero el papel es de arroz? A partir de entonces aumentaron los murmullos, el intento por comprender. El hombre miró el papel del libro, bajó su espalda a una pose similar a la de la mujer, rozó con sus dedos las tipografías y fue dialogando con el joven. No parece arroz, dijo finalmente el joven. Y la mujer, mirando al hombre que parecía la fuente de tal juicio, realizó un gesto con las manos que pareció ablandar un poco una comunicación estancada desde hacía siglos entre 2 partes distantes del mundo, hasta hacer coincidir la sonrisa. Puso la mano izquierda plana delante de su pecho, más o menos a la altura del inicio del rosetón de las costillas, con la palma hacia abajo, y montó arriba de esta, pero en sentido transversal, la palma de su mano derecha, un poco en movimiento y como posándose, en un intento de inventar una urdimbre imaginaria de flores. Entonces el hombre, que era el calígrafo artífice de la obra de aquel sótano,
Inclinó hacia la mujer un gesto afirmativo y una sonrisa que parecía levemente ansiosa. Sí, efectivamente estaban de acuerdo. Así también lo avalaba el joven, que poco a poco se iba desdibujando. En eso se había ido ese pedacito de mañana, en medir la consistencia de un papel, su levedad sobre una larga mesa, su entramado minucioso de celulosa nueva, parecida, pero muy lejana a la estructura del arroz. De pronto, la mujer, y solo la mujer, notó un gesto imperceptible. Notó que casi levitando, el hombre rozaba con su mano el cartelito que traducía la intención del libro. Porque en Japón los sutras son poemas de amor. Hermoso texto de Cecilia Pozo que mueve la serenidad. Y precisamente Serenidad es un texto que había hecho Heidegger a propósito de cierta técnica que despegaba a unos 10 años de la guerra. Escribe Heidegger, es alemán, controvertido, y buscando estos días en internet algo de ese texto para leerlo, para leer alguna que otra frase, encontré que en la revista El Psicoanalítico, una revista digital, elpsicoanalítico.com.ar, había sacado un nuevo número y hay una nota de María Cristina Oleaga que habla justamente de la inteligencia artificial y lo cita a Heidegger. La nota se llama ¿Podremos? Entre signos de preguntas. ¿Podremos? Y me parece interesante leer algo antes de despedirnos. Dice, cuando Heidegger en su alocución de 1955 dio el nombre de serenidad a la actitud que propuso para que nos situáramos frente a los objetos de la técnica, la describió como la de decirles sí en tanto sea inevitable su uso y decirles no en la medida en que rehusemos que nos requieran de modo tan exclusivo que dobleguen, confundan y finalmente devasten nuestra esencia. También advirtió que el sentido del mundo técnico se nos oculta, que no sabemos qué significación darle, aunque al mismo tiempo ese mundo viene a nuestro encuentro. Así alentó el mantenernos abiertos a ese sentido oculto, o sea, propuso la apertura al misterio. Heidegger nos dice, la serenidad para con las cosas y la apertura al misterio se pertenecen la una a la otra. Nos hacen posible residir en el mundo de un modo muy distinto. Nos prometen un nuevo suelo y fundamento sobre los que mantenernos y subsistir, estando en el mundo técnico pero al abrigo de su amenaza. Es interesante pensar en momentos en que la inteligencia artificial está de moda, pero por el otro lado se alerta de los peligros. Por un lado hay un despliegue técnico que parece infinito y por el otro lado la satisfacción de las necesidades de ese mundo técnico implican ir y avanzar contra la naturaleza a un nivel de destrucción muy potente. Lo que ha pasado en Uruguay estos días, que no se pueda encontrar agua en una canilla, no es poca cosa, sobre todo en uno de los lugares, en un país que vive en una de las cuencas más importantes del mundo, las cuencas acuíferas, y se promete un cielo que no se puede alcanzar sin destruir. Voy a seguir un poquito más. Sin embargo, Heidegger señala un peligro, que la fascinación por el mundo técnico nos hechice y nos deje con el único recurso de un pensar calculador, el necesario para la ciencia, y continúa. ¿Qué gran peligro se avecinaría entonces? Entonces, junto a la más alta y eficiente sagacidad del cálculo que planifica e inventa, coincidiría la indiferencia hacia el pensar reflexivo, una total ausencia de pensamiento. Y entonces el hombre habría negado y arrojado de sí lo que tiene más de propio. El hombre es un texto antiguo, está hablando de las personas. No manejaba la cuestión de género como la manejamos hoy, Heidegger. A saber, ¿qué es un ser que reflexiona? Entonces el hombre habría negado y arrojado de sí lo que tiene más de propio. A saber, ¿qué es un ser que reflexiona? Por ello hay que salvaguardar esta esencia de las personas. Por ello hay que mantener despierto el pensar reflexivo. Y acá hago un link
con algo que estuve pensando estos días a raíz de algunas conversaciones sobre el programa, los mensajes, los llamados y algunas críticas interesantes, que no queremos dejar de darle el lugar de la reflexión al programa. Nos gusta la filosofía y de ahí venimos. No queremos hacer un show, no queremos que la filosofía sea un espectáculo, ni siquiera cuando es radial. Nos gustaría que la filosofía se difunda, trascienda como actitud firme ante la posibilidad de cambiar con creatividad el mundo. Pensamos que el pensar, que la reflexión, que el pensamiento crítico es una herramienta y un arma, lo venimos diciendo, y pensamos que, bueno, a lo mejor no está bueno vincular el arte, la cultura con las armas. No es la mejor metáfora, pero es pulsión de vida mantener la creatividad al servicio de la continuidad del mundo, este hermoso mundo que tenemos, con algo tan hermoso y precioso que es el mundo de las relaciones humanas, cuando se pueden desplegar acciones de hermandad, de creatividad, de colectividad. Bueno, con esto nos despedimos, hasta el próximo lunes. Esperemos que hayan disfrutado del programa, nos gustó hacerlo, así que agradecemos a la Radio Carpincho, agradecemos que nos hagan el espacio, que nos den la libertad para decir y difundir las ideas, la música, lo que tenemos ganas. Queremos agradecer también a Isabel Garín y a Cecilia Pozo, que han colaborado y colaboran siempre con el programa, que son parte, a Fernando Serra, que nos aporta mucho en la parte técnica para que el programa pueda salir, y a Eduardo Arturi, que es el amigo que nos acompaña y nos da impulso para estar acá. Hasta el próximo lunes.